Galwaf ar Adam Price I gynnig gwelliannau 2 a 3 a gyflwynwyd yn enw Rhyn ap Iorwerth. Adam Price. Mae'n bleser gen I ymateb a cyfrannu i'r ddadl bwysig hon ac I sefyd y gwelliannau yn enw Rhyn ap Iorwerth. Mae'n sicr yn wir bod yna ddiffyg buddsoddiad dybryd wedi bod yn rwydwaith hewlydd Cymru. Mae'r ffigurau yn dangos hynny yn glir. Ers 2011 enghraifft, mae'r gwariant ar hewlydd yn Cymru wedi gostwng 32 miliwn ac a dweud y gwir, os y'n ni'n edrych enghraifft ar hewlydd lleol, mae'r sefyllfa hyd yn oed yn wath. Yn i'w gostyngiad yn y flwyddyn 2012, oedd cyfanswm y gwariant ar hewlydd lleol trwy Gymru yn 362 o filiynau. Mae hynny wedi gostwng yn y flwyddyn, mae gyda ni'r ffigurau cyfredol mwyaf diweddar amdanyn nhw, I 209 o filiynau. Felly mae hwnna'n ostyngiad mewn 4 blynedd o bron I hanner, 42%. Ac os ni'n cymharu hynny llywydd gyda sefyllfa yn yr Alban enghraifft, mae wedi aros yr un peth. Felly, does dim unrhyw esgusodion fan hyn, os ni'n cymharu gyda Lloegr, gyda llaw, mae yna gynnydd wedi bod dros yr un cyfnod. Bron I 800 miliwn, sef cyfystyr a chwarter o'r cyfanswm, 25% o gynnydd felly yn Lloegr, o gymharu gyda bron haneri cyfanswm y gwariant ar hewlydd lleol yng Nghymru. Ac yn i'w cadw ni fod yn gwbl glir ynglyn â pwysigrwydd hyn. Oherwydd fel oedd wedi cael ei nodi mewn erthygl diweddar gan Ifan Morgan Jones ar Nation Cymru, mae hwn yn effeithio ar ddinasyddion Cymru. Ac a dweud y gwir mae'n effeithio weithiau yn y ffordd mwyaf tragic posib. 723 o ddamweiniau sydd wedi bod ar yr A487 dros gyfnod o 10 mlynedd. A hynny yn uniongyrchol ganlyniad i'r ffaith bod gyda ni rwydwaith hewlydd yng Nghymru sydd yn ffit ar gyfer y ganrif ddiwetha, heb sôn am y ganrif yma, a dweud y gwir. Mae'n warthus, unrhyw un sydd wedi ceisio teithio o yn glad I ogledd yn glad. Mae'n sgandal. Mae'n warth cenedlaethol, a dweud y gwir. Ac mae hynny yn cael ei adlewyrchu yn y ffigurau ar gyfer damweiniau. Mi oedd yna gostyngiad y cyson yn nifer o farwolaethau ar hewlydd Cymru dros y blynyddoedd llawer. Hyd at y flwyddyn 2010, lle cyrhaeddwyd y ffigwr o 89 o farwolaethau, sef y ffigwr isa erioed. Ers hynny, mae wedi dechrau cynyddu eto, a mae wedi bod yn weddol gyson nawr am rai blynyddoedd o ddeutu'r 103, fi'n credu, ar gyfer y flwyddyn diwetha mae gyda ni ffigurau ar ei cyfer nhw hyd yma. Yes, yeah. Would you accept that an effective way to reduce the number of deaths on the road is to reduce the amount of traffic and reduce the number of cars on the road? Wel, na, di hwnna ddim a dweud y gwir yn cael ei dangos gan y ffigurau, oherwydd mae gan hewlydd gwledig 40% o'r traffig, ond mae gan iddyn nhw 62% o'r marwolaethau ar yr hewl. A mae'r diffyg buddsoddiad yn hewlydd ni, byswn ni yn mynnu yn cael canlyniad uniongyrchol yn y lefel o farwolaethau. Mae rhaid I ni cydio yn y cyfleoedd nawr sydd yna, a dweud y gwir, ar gyfer gwedd newid ein rwydwaith hewlydd ni, achos I ni'n edrych at ddyfodol y car di-garbon a di-yrwr. Ac yn y cyd-destun yna, mae'r hen syniad bod buddsoddi mewn hewlydd yn beth gwael, yn hen ffasiwn, a dweud y gwir. Mae'n barod ym mis Rhagfyr.
Mi oedd y bws di-yrwr cyntaf wedi cael ei dreialu yn Bavaria gan Deutsche Bahn. Mae rhywbeth tebyg wedi digwydd mis diwetha yn Japan, a dyd y gwir. Mi ddyle fod Cymru ar flaen y gad gyda'r chwildro hynny, ond wrth gwrs, heb bod yna buddsoddiad teilwng yn y rwydwaith hewlydd, bydd Cymru yn colli y cyfle hynny hefyd.